Айалди куҥакар, би ыньыкы-укын, балдыдя-кывыды турын алагумнин. Ывынкил бивке тыга Сибирду. Бу манилвар, одёлвар, итылвар, ыҥыра-моҥоро, Дуляски нанавдьыҥнара. Кэ, умукэнду, балдыдяк воды турэнмар, алагуугаат. Айылди куҥакар. Би анекэл кэн бихим. Инейнман миттемали бая улгучамаччыҥап. Эр Давылчен, эр Аяврина, унадитын Тиуна. Муҥартыына вынкил. Давылчен, атаичимни. Митни гукит гунивки. Орон ачин, ывынки ачин. Ывыды дюганду, орон ин, ая бидери самалкин. Уһакаан да, сиуна дуу, маннин уһуччакын биһин. Ыбыдыл куҥакар дуу, дьаалтын, балдыдьаак инагидутин арарья анивкил, тадук тарилва аят ичеттатын таткаавкил. Аяврина дабалчаан дуу, былыччырын Өҥнөкаарва айат ичиччыран, ньамилва сирдяран, ньамалва тыткылва унталва ороксолдук уллидеран. Аяврина дюду хавалдяран, дабалчан баюктадяран, алламидяран, Бая-абанки Савка байымимни, баркыады хучимни. Би арыгар дабалчаанма агдандуу ичиҥнам. Нуҥан Ыбынки бина буга омнин сыбыки итылван аят сарын. Тали Хлыкая дуннадукви окинда атангара. Ыванкил гунивкил, упкатва аллава аммуттук акыл дьабара. Кутыл дуви аманкыл. Дян дяпкут итыл одел митва аят бидат алагудера. Буга бунаван байылду акыл мулааны. Барылдакал, ниматтакал. Айаалдын, айат бидери, дярин, дулин бугаду, аванкил, итылва, одёла, дюбкак, индевкил. Сотку и ты, ына ыруя ора. Агиидыл, дюдыл, байҥалтики, аябикыл. Давалчен, аяврина да, агива аяцары. Нуһартын байҥалва, удялватын. Таневкил, Дайыл туранмытын тыливкил. Авамкиммул бултаадьанал быйылдук өвкил давдывра. Дюдыл идагылва Мартин сотмар аят овкил. Аяврина со ая дюдуви авалкира. Бая буганун умунду бивкил. Дуннали хивиндена бая манниви дюганми, манниви дюлеви виндевки. Окинкат урыкит айолин дагыннам. Би гугдаду кухакарро байылва ичыңнам. Тали турырва дёниңнам. Бая дунне токтан. Эр бугаду ми тумунду бидерет. Охаканды ууда миттук ыду индиран. Митни дуннат аят биден.